ni siga ni loma ni macawa qoka. Siga Moniti tiko vei keda na ika27 ni siga, totoka vakaoti tiko na draki. Da namaka tiko na noda Serekali Namaki ena mataka vinaka edaidai. Na Serekali Namaki ena Viti FM. Ia dina sara vei kemuni kece sara na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, nodaru wasa ni gauna ni vakatawa ena Viti FM, nodaru Serekali Namaki. Vei kemuni kece sara veiwekani ni dau vata voli tiko mai, vagolei tu yani na vakayadra, na vakabula vei kemuni kece sara ena mataka vinaka edaidai. Ena nodaru Serekali Namaki ena mataka vinaka edaidai. Kena iulutaga tiko ko Adi Mailoa kei Ratu Maiyale. Toqa vei keda ko Kacaunigau ena mataka vinaka edaidai. Ko Adi Mailoa kei Ratu Maiyale. Na italanoa ni veidomoni sa dau noda isakisaki. Dua na kena oqo meu serekalitaka mada yani. E dua mai Loli ka dua mai Lola e dau kainaki ena 1989 ni yabaki. Serekali mo ni vosota kei na rui lekaleka wale. Vakavotukanataki ga kina e dua na noqu gagadre. Sa toqai tu edai e dua na drau ni veva vou tale me baleti rau ko Adi Mailoa kei Ratu Maiyale. Na veivolavolai e sa dau ivakariki tu ni yalo. Sa bilo wai ni gunu ena karamaca ni gagano. Tavuloni na kena kamica na ituvatuva sa davo me na dromu vata ga na vula kei na kalokalo. Ravouvou ni vunigasau ena ceva e ciri no yani. Levuka, Maiyale ka Davu na baravi ni gadigadi. Mai Tunuloa e Cakaudrove, ko ra luve ni Vunilagi, dodomo sa uneraki, sa vutala tu na kena iyaragi. Tolu vinaka na yabaki ni veivolavolai oqori. Sa tubu ka sa kadre na senikau ni veidomoni. 1991 na veivosaki sa takosovi, tawa veirogoci vakatawamacala e rui mosi. Yaco na gauna me rau sa dui laki vakavuvale, mai Tunuloa e tawa guilecavi o Ratu Maiyale. Ka ni sevu ni nona dodomo vua e dua na tagane, lomatarotaro voli se na yaco beka na sota tale. Nodrau dui vuvale ruarua rau sa guce mai kina, ka rau biuta e mata ni vuaka na kena mataniciva. Se cava levu beka na vuna sega ni kilai na kena dina, yati na colo a kena yabaki e 29. 2020, isa lei, o cei li e kila, me rau sa qai mai sota tale tu vakacalaka. Na matadrau e veiriti sa matata vinaka tu la, na kidroa e savu solo kei na marau e sa ulala. Rau veivosaki ni nodrau leqa e tautauvata toka, vuvale rau sa dui vakanadakuya, rau sa mai voroka. Se mai vakaseva beka ga na dodomo lo rau karona, toqai nikua na itukuni ni waqa vou rau sa vodoka. Na vakanuinui vinaka levu vei kemudrau noqu weka. Dodomo a nanuma me balolo wale ga ni vakanananu sa seva. Tawa tadrai me drau mai sota dina tu e vunigasau leka, na inaki sa bucini vinaka, ka me tuvani vakabati ni beka. Ko Ravouvou ni vunigasau me rogoci na domona, ira luve ni Vunilagi mo yalovinaka sara mo rogoca. Na itatau bibi au kerea mo dabe noira mo vadrasoga, kau na raviti iko tudei meu dabe e cake meu sei dora. Na iloloma ki Viti raraba sobo meu sa baci lesu. Lesu niu sa mamau ena itakitaki sa tawa na kitequ. Noqu takali mai wai bote i gau meu sa laki sili sevusevu. Kacaunigau ga oqo ni sa moce ai loloma levu. Na vakalevu sara vei kemuni kece sara na wekadau ni a dua vata voli mai ena mataka vinaka edaidai. Sa i koya na noda Serekali Namaki, totoka vakaoti tiko na kena rogoci tiko na veiserekali namaki, na veiserekali taucoko sara ka vakau tiko mai ena 231 o Waimanu Road. Ke tu beka e dua beka na italedi ni buli serekali vei kemuni kece sara na dua vata voli toka mai ena mataka vinaka edaidai. Kakua ni suka i muri, e. A vakauta mai ena 231 o Waimanu Road me na mai wiliki yani na nodaru serekali. Moniti kei na Vakaraubuka na veimama ni 9, namaka tiko mai na nomu Serekali Namaki. Do you remember when you said Ia vei kemuni kece sara na wekadau ni a dua vata voli toka mai ena mataka ni veiqaravi edaidai. Ni yadra, ni yadra vinaka na sa qai sema tiko mai ena kena dau namaki tiko na Serekali Namaki. Facebook account ni Viti FM, vaka sara tale kina na YouTube channel kei na TikTok. ena veisiga taucoko sara. Ena vakanuinui vinaka levu ena kena qaravi tiko na itavi ena siga vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara wekada o ni dau vata voli mai na live stream, vei kemuni na luve i Viti o ni tiko mai e vanua tani. Na vakanuinui vinaka levu ena kena qaravi toka na itavi ena mataka vinaka edaidai. E sotia na vosa e lagi ni yadra vinaka, Waqa Bras, sema voli toka mai na Waicoba mai Nadi, ena ruku ni vu ni tamarini, sa dina. Totoka vakaoti na noda veisemati. Yadra vinaka na kele toroko, Waqa Bras, tou yadra vinaka. Na vakalevu na sema voli toka mai ena mataka vinaka edaidai, namaka tale mai nomu serekali namaki ena siga ni mataka gauna vata ga oqo, e. Abel Junior Tagicakibau, meu sa bula re.